Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai deka merindang kita. Deka becherita ke kita ngena cherita ke udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi enda munyi ke aku ngelama tu, aku enda ngelebu bala ke duduk ba ruai dia. Nya meh, ambih nadai enti aku bisi peluang ulih anu aku nyelepak siti sigi bisi dikenataika aku cherita dalam sehari kena aku merindang kita. Tang enti aku nadai datai reti nya aku amat enda nadai peluang amat. Nyadi pagi tu aku ngenataika diri merindang kita. Nyadi ke sekali tu peninga. Penatai aku ka nampung ke kita cherita pungga tauka cherita anyut ba tusun ke 30. Nya enda berasai kitai nyudah datai ba tusun ke 30 cherita tu. Nyadi tusun ke 29 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita pungga tu deleka ka aku nangka bala sida orang ke ari rumah seguro begulai enggau siku temuai kena temu sida iya ari ni penatai kira ka ngayap ngagai rumah garu kia. Kenu ko cherita nyadi sida ke ngayap kia iya nya Damu enggau Sungkin mujur dua iko nya laban endang sigi nuju enggau seduai ke sigi digayap ngelama tu iti enggau singguk. Kenu ko cherita tang akih piluk tu ke enda ngelaba agi iya lalu ka ngayap anak tuai rumah garu. Nyadi pama tuai rumah garu nya berani diri ga akih kitai piluk tu tang menya. Nadai entu tak mujul iya. Laban ke nyau tinduk ba sangkal babi enda besadang. Iya enda nemu sapa ke ngereja pengawa nya ngatung ngagai sangkal babi kin nyau sampai pagi baru iya dani. Jenak amat ke tinduk din. Angka nya chelap kini ba tanah-tanah pama ka leluchak chelap. Nya nama deh kenu ko cherita dia mia nya tadi chukup pedis ati. Lalu pia mega. Kaban iya ke dua iko nya tak enda mungkang tuchum pama seduai beperening. Nyadi enti piluk nya malik seduai lalu ngetu ke tuchum baka nya belama pulai sida iya pia laban piluk endang sigi dulu sida ke sida tiga iya mulai kediri. Ngagai badu-badu piluk nya ngenang utai ke nya. Nyadi kenu ko cherita bisi menua hari sida nadai ngayap kia. Nyau hari ketiga dia mesida iya ngenatai kerembu kia baru. Nyadi kedu ko cherita taja pan sida nya nadai datai kia nyadi punga tu endang sigi bisi datai tiap hari tiap malam ngayap ngagai Sudan deh anak tuai rumah Garu nya endang sigi tiap malam nya kia. Kenu ko cherita kira laban iya ngasai ke kira enda lama da meh mupuk tau endur iya naban ke Sudan nya. Laban orang ba rumah nya enggau orang ke ba rumah seguro nya udah diperati ke iya nadai entu nyadi ke penanggul nya enti baka nya. Ulih nya. Laban iya deh, enti utai nya nyadi ke penanggul tau ke nagang iya ngemai nya ila. Pia deka runding iya. Nyadi tan diatu agi ka nundi piluk iya. Awak ke piluk nya tak belaya enggau sida tuai rumah garu dia. Pia deka runding punga tu tadi deh. Kenu ku cherita iya enda puas ati iya meda. Garu nya ukai garu meda piluk nya bisi nyakap iya nemu iya. Siku nya ke nyakap kati ku enda deh iya ke lebuh maya ke angkat ari baruh rumah nya iya ni sigi enti orang nya temu sigi ka jangkam iya kenu kerita sigi ka laban iya kati ku enda deh. Nyadi iya ngasai kediri amat iya tai iya ngumbai diri empu enda ukai ketegal. Pungga takut nya tadi. Ka meda pemintar iya nya ngiga utai nya. Nya nama deh nyau hari ketiga dia meh bala sida piluk. Enda puas ati lalu dibai iya bakih dua iko datai baru. Dua iko enda ibuh kira enda dibai iya sigi ka meh laban bisi utai danjung bisi utai dituju bulih seduai iya. Piluk tu kalu empai tang iya enda putus pengarap endang sigi agi ka napat ka anak tuai rumah garu. Kenu ko cherita. Iya mari lemai, sida iya datai baru ba rumah sida garu dia lalu begulai baru enggau bala orang ke bujang bala sida jadam ikum muluk enggau usit dia gali deduai dia. Kenu ku cherita, empai entu angat burit sida gali dia meh sida iya meda orang laki iya ke enggau sida bibat suba bisi ga datai kia nya. Nyadi kenu ku cherita, maya orang laki nya ke datai, naga meh pemedih ati piluk dia. Tang iya enggai ngaga penyarut maya nya laban iya empai ngayap kin. Enda lah charut nyu enda nyadi ke ngayap. Buji tiga malam tu udah enda. Pia deh ko piluk tadi nya. Nyadi orang nya lalu gali enggau sida dia bela sama nganti hari ke malam. Kenu ku cherita. Enda nemu nama utai ke kena sida tu. Nyadi maya sida ke gali dia, dia meh dua iku kaban iya nya Damu enggau Sungkin nadai entu nganti ke nyau jauh endar malam ka ngangkat diri nuju ngagai iti enggau singguk kenu ku cherita. Nyadi seduai alu angkat tinggal piluk enggau orang laki ke siko baru datai tadi deh kenu ku cherita. Nyadi seduai nya bela empai ka angkat bela gali enggau orang ke bujang dia. Nyadi bisi meh orang ke bujang dia ngasuh deh, deh lapa ke enda angkat dunggal tau diatu da seduai nyin pia deh ku sida. Nyadi kenu ku cherita maya sida iya ke nyebut nya bala sida jadam orang laki ke ba da dikelala sida iya meh nya ngelala gamal laban ke udah bibat enggau sida suba tak nyau bekuruh masa amat dia. Nyadi nama deh ninga kuruh tang asa amat kenu ko cherita dia meh piluk tu tadi laban iya ngira kuruh orang nya tadi endang sigi dedinga apai laban nya berimbai ruai deh apai Sudan dibilik. Iya ka masang kin apai Sudan sigi temu iya empai tinduk. Ari nya tadi iya nganti siku nya ke badu bekuruh nyau nyamai kuruh kenu ku cherita baru iya ka angkat kin. Laban kuruh nya dinga siku ari bilik nyin orang ninga magang dia. Meda baka nya iya perlu ngali kediri. Begulai gali dia. Nyu enda berasai kenu ku cherita dinga tau bisi munyi merengung iya nya. Nyadi bala orang bujang ke ba rumah nya sida jadam nya tadi kenu ku cherita pan bisi didinga munyi nyu rengung kuruh sida iya. Neh. Meda baka nya kenu ku cherita dia meh pungga tu tadi lalu ngatung. Piluk nya kenu ku cherita. Sekali tu enda dikatung ngagai sangkal babi. Tau enda nemu diri ga siku nya dikatung iya. Terkatung iya tergali kia ngimbai bini tuai rumah garu. Nyadi tuai rumah garu meh sepiak bini iya tengah udah nya piluk katung gali dia. Kenu ku cherita amat enda nemu diri ga. Nya meh antu enti udah ka nundi orang. Nya meh iya. Enda nemu diri tinduk meh dia kenu cherita. Nyadi pungga terus tama ngagai peninduk Sudan kenu cherita. Endang baka ke ngelama tu meh laban nya sigi ti orang selalu gayap iya belama kenu cherita. Nya nyau sampai pagi meh. Sampai dini hari. Piluk, Tinduk enggau ngimbai bini tuai rumah garu. Kenu ku cherita. Nyadi iya meh maya nyau ka pagi dia meh tuai rumah garu lalu ka angkat kemi. Nyadi ka angkat kemi tak malik tak bisi orang ngimbai bini iya tinduk dia. Dia meh kenu ku cherita tak tekenyit. ati tuai rumah Garut. Iya lalu nangkap siko nya. Berani bisa ti ngachau bini aku. Pia deh ko iya. Nyadi nya begau tangkap tuai rumah Garu deh. Nik tuai rumah Garu ke dinding. Nyau jejengap iya. Sebuti ke enda luput kenu cherita laban iya ke salah enda nemu diri empu ke ngaga penyalah baka nya. Kenu ko cherita. Nadai aku kitu deh aya aya tuai rumah enda aku kitu deh tiluk aku pia deh ko piluk. Tu sigi bisi orang ngereja ka aku tu ngatung aku tu kitu pia deh ko. Ninga utai tak chapuh. Kenu ku cherita, dia meh bala sida jadam sida ikum muluk enggau usit ari ruai tadi. Ninga utai chapuh lalu angkat magang. Iya nama nya tuan rumah? Pia ku sida, peda kita tu piluk tu berani bisa iya kitu. Tak gali ngimbai bini aku ditu, ngayap bini aku iya. Pia deh ko. Tuai rumah garu nya meda baka nya kenu ku cherita Apu Piluk. Amat salah deh baka nya. Nama deh tenda ngayap anak iya deh. Kapa deh ka ngayap bini iya kia. Pia ko salah deh kami enggai nanah ke deh. Enti beketu enggai ngari ke deh. Pia deh ko. Nyadi tak chapuh mutai dia, dia medamu enggau sungkin pan pansut. Nya nama deh maya nya Pungga pan pansut ari peninduk anak tuai rumah garu nya meda sida ke begau dia. Iya lalu bejako enggau sida dia nama utai ke megau ke nama utai ke nyadi ba kita ditu. Pia deh ko Pungga. Nyadi maya nya kenu ko cherita tuai rumah garu nyu tengenung taja pen iya nya tadi benung megai piluk nya. Iya lalu tengenung meda orang laki ke enggau sida ke bibat suba tak pansut ari peninduk anak iya dia. Nya orang laki ke kering deh. Ati iya chukup pedih ngagai orang nya laban kebuah iya pedih. Ati ngagai siku nya, nya meh ke udah ngalahka iya maya sida ke bibat suba, ngalahka kengka bujang ke ari rumah Seguro nya suba baka nya iya nya. Nyadi diatu iya bisi datai kitu berani amat iya ngayap anak aku. Pia deh ko iya. Empai nemu aku pia deh ko iya. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita laban ati ke pedih. Nyu terit-seterit tangkap iya ngagai piluk enta deh tenda berasai. Nyu puas terit telepas ke kenyit piluk nya. Dia meh tadi lalu mansang ngagai orang laki nya tadi. Kenu ko cherita. Nya nama dia tadi lalu nangkap orang laki nya eh punga nya deh tangkap iya. Nyu leka ke piluk ke ngayap bini tadi. Ka ke. Nama dek tak berani bisa dek kitu. Dek enda temu kami suku juru. Ari ni menua tak ngenatai kerempu ka ngachau anak aku. Pia deh ku iya. Tak aku tu udah pedih ati agi ga ditambah ke dek tu beketu. Pia deh ko Tuai Rumah Garu. Ninga Tuai Rumah Garu nya bekenya dia empiluk tu pedih agi ga ati iya. Apu pia deh ku piluk. Sigi iya tu ke ngatung aku ngagai peninduk dek iya. Nadai aku tu. Ka ngayap bini dek. Endang sigi terus terang ku madah kedek. Aku endang sigi udah madah ngagai bala bakih, bala bujang kita serumah tu. Tepadah ku magang, aku endang sigi ka nuju anak dara dek. Bayak dek enggai, bayak dek ka, sigi nya ka tuju ka digayap aku. Pia dek ko Piluk. Nya ninga iya baka nya, nyu pedih agi ati tuai rumah garu meda iya madah kediri sigi ka ngayap. Anak dara iya. Tang endur iya mantup medih ati iya. Tangkap iya ngagai siko nya ngagai punga nya kenu cerita rap riat rat ge ga. Tang utai nya nadai dasai ke punga. Nyadi punga kenu ko cerita madah ka. Anang pia aya anang betangkap tangkap anang becekak cekak beketo. Pia ne ko. Enda manah. Aku ka nanya nama penyalah aku. Nyadi anak dek dara. Aku bujang nama penyalah aku ngayap nya. Orang ke patut ditangkap dek nya piluk nya. Nya orang ke salah. Ngayap bini dek nya amat salah. Tang enti dek enda ngasuh aku ngayap anak dek tauka dek enda ngasuh aku jadi enggau iya, enda meri chara begitu. Enti denggai tak buru dek manah. Enti anak denggai ke aku tepadah manah. Pia dek ko tanya anak dek empu. Pia dek ko punga kenu ko cherita. Nyadi meda bekenya kenu ko cherita piluk nyau pedih agi ati ngagai. Punga enta deh deh. Dek madah kediri bedau ka ngai. Tang dek nyau dulu ira aku kia. Aku ke danyung dek ke bukai. Deka tung dek aku tu. Pia dek ko Piluk. Enti enda deka tung dek enda patut aku tu ka nuju bini aya tu rumah garu nya. Pia dek ko Piluk tadi. Nadai aku ngatung dek unggal. Mali bekatung-katung baka nya. Tak dek peda aku betangkan tua bejalai. Dek ga dulu deh. Aku meda dek tak ngayap bini aya tuai rumah nya. Aku nuju anak iya. Angka dek endang sigi udah besemaya enggau bini aya nya. Aaa nya aku tu enda ibuh ke dek. Aku lalu nangkan dek kada pintu ke udah dibuka dek. Pia dek ko Pungga. Enti dek dipeda aku ngayap ngagai anak iya. Enda meh aku. Pia deh ko. Ninga jako orang laki nya tadi deh pungga nya ke munyi nya kenu ku cerita. Ati iya pedih agi. Uhh. Nyo nama deh sida iya nyu baka ka charut dia malam nya. Tang meh mayuh diri ga orang ke ba rumah nya ngerara sida nya kenu ku cerita. Nyadi maya nya nyau chapuh orang ke ba rumah sida nya dia. Ha? Nyau chapuh magang-magang. Angkat magang orang. Kati ku enda chapuh, dei meda pemayuh sida. Bujang sida serumah nya empu udah empat iko. Tambah enggau bala sida Piluk, Damu enggau Sungkin udah 37. Tambah enggau Punga nya lapan, apai Sudan, indai Sudan enggau Sudan nya empu. Udah berapa iko nyawa sida nya begulai nyu berara-rara bisi ke beperak-perak nya. Dini enda besai nyawa deh. Nyu dinga sida serumah nya magang. Kenu ku cherita bala sida serumah lalu dani kia magang. Nyadi Salang pan lalu dani. Kenu ku cherita, sekali Salang Dani, iya agi bisi meda anyut gali ba ruai dia. Kenu ku cherita, nyadi iya enda engkebut, enda enggau orang ke setak kin meda anyut nya agi bisi ba ruai dia. Nyu majak orang da setak da chapuh deh, kenu ku cherita. Nyadi meda sida nya ke majak chapuh. Dia mesalang nya tadi kenu ko cherita pansut baru enda puas ati. Dani ake Dani pia ko Salang chapuh orang enda alah dikena indik orang agi enti tebegau din tebelaya orang ba tuan rumah din ba ruai tuan rumah ba bilik tuan rumah pia deko Salang kenu ko cherita meda siko enda angkat dekail iya. Eh pekaya peda tak melipat ka. Ya, ni lapai tu tu beketo. Pia deh ko Salang. Sekali meh Salang kenu ko cerita meda tak melipat. Tak da nguji ka ngangkat kia Salang. Peda tak baka gari utai aja ke tinggal dia. Nadai dia. Anyut tadi. Dia meh Salang tu kenu ko cerita lalu ngangau ka. Aki iya nyuat tadi. Kini ketunga iya tu. Nama tu mati pia deh ko. Meda tak baka ke baju iya aja ke agi tinggal dia. Nya nya dia meh iya nya tadi lalu mansang ngagai orang ke chapuh ba tuai rumah garu din. Angka nya iya bisi din ngaga penyarut. Tau ke orang bisi ngachau iya kin. Pia deh ko. Salang lalu bejalai kin. Dah datai Mesalang din, iya meda piluk nya balat enda nangkap rekung tudah laki siku ke enda dikelala iya gamal orang nya tau bangat sigat. Nyadi kenu ku cherita, iya enda kiruh enggau ngerara nya laban iya enda ngelala orang nya ukai kaban belayan, ukai orang ke kelala iya, enda ibuh iya. Kenu ku cherita. Nyadi pia mega tuai rumah garu enti bendar amat meh ngelaban orang nya. Iya ke dulu nyekak nya tadi. Udah nya laban nyu bekerakal enggau piluk kenu ko cherita laban iya ngumbai orang laki nya ngumbai piluk nya sigi dulu ngayap ngayap ngagai bini ke rumah garu. Dini enda piluk nya pedih ati piluk nyu lalu nyekak iya meda baka nya. Tuai rumah garu nya lalu ngelak piluk tadi ngelaban iya. Nya kebuah salang nya meda piluk ti nyekak orang nya tadi enda dikelala. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya dia mah orang nya tadi lalu ngambi jari lama nya udah chekak tang siko nadai dasai lalu dambi jari piluk ke nangkap iya nya tadi terpegai jari nya umas anang belaya ditu. Pia deh ko iya. Iya nya tadi kenu ko cherita lalu muka jari siko nya. Muka jari siko nya lalu suyak ka patah tunjuk. Tunjuk indu jari piluk tu suyak ka. Udah nya patah iya perlu pansut ke tanju. Pansut iya ke tanju tadi nurun ke tengah laman kenu ko cherita. Nurun iya ke tengah laman datai ba selentang rumah sida salang dia. Sentang sida salang iya niki baru lalu masuk ke karung iya nya baru. Kenu ku cherita. Nadai sida ngelala tadi. Nyadi pulai kitai ngagai salang ke meda sida ke chapuh ba bilik tuai rumah garu ne tadi. Kenu ku cherita iya laban nya orang ke enda dikelala iya. Dia mia enda ibuh ke nya enggai ngambi hal enggau orang nya. Legi kitai ke bulih pemedih agi iya agi dek nemu ukai iya tegal salang iya lalu mulai ke lembu kin. Nya datai din peda iya bisi ga iya meda aki iya nyut nya agi garing-garing. Aih nama tadi te lain ne peda engka salah mata pia ku iya. Aki angkat aki enda meda orang chapuh din tadi. Pia deh ko Salang. Meda meh ku tadi uchu. Kapa ne sida chapuh deh. Awek ke. Pia deh ko. Nyadi sida nya tadi lebuh maya punga nya ke engkechit ke tengah laman tadi enda tentu ulih titih sida iya laju enda lama engkechit ngah ngah bebilik lalu pansut keruai ke tanju lalu ke tanah nadai ulih peda sida iya. Nya empa pengelaju iya tegal deh enda temu sida iya. Nya meh sida iya lalu bejaku, Nadai ga asai iya udah dichekak akih piluk nya. Tak rari ga iya neh. Angka iya takut meda kitai mayuh. Pia deh ko sida nya tadi. Enti enda takut meda kitai mayuh tu sigi udah piluk lebih agi tuai rumah aya tuai rumah nya. Pia deh ko sida iya. Sigi udah jamah iya tang laban kitai mayuh iya nangi meh iya siku aja. Nadai ka deh pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya nya tadi chapuh nadai meh tudah piluk ke ka ngayap anak tuai rumah garu pe enda mulih laban nyu chapuh ke nya. Nyu charut enggau tuai rumah garu nya empu. Kenu ko cherita. Nya nama ne tawas ari bala sida piluk bedau pulai sehari sehari nya kenu ko cherita laban ke sida nya ke charut dia tadi enda pulai laban nganti ari ke tawas nganti orang ke datai magang. Sida iya kira ka baka ke minta ampun ngagai tuan rumah nganti bala ke datai magang deh enggai nyadi lalu datul malam nya. Kenu ku cherita. Nyadi sida piluk damu nya tadi lalu begulai enggau orang bujang rumah nya ngambi ke tuai rumah garu nya nemu ukai iya sengaja ka kia tentu bisi orang ngereja ke nya. Laban malam siti iya udah ti dulu gerenya iya udah tinduk ba. Sangkal babi da baruh din. Pia deh ko iya. Nya endang sigi bisi orang ngereja. Enti nadai orang ngaga iya baka nya, enda patut. Dua kali utai ke jai nyadi ba iya sekumang ke ka ngayap anak tuai rumah garu nya. Tu sigi bisi orang enda nemu sapa. Pia deh ko. Nadai orang bukai tu. Tu sigi orang laki ke berandau iya ke bibat enggau kitai suba. Pia deh ko sida. Sida dia sigi nyangka nya magang enda patut. Enti orang bukai enda patut enda temu kitai. Iya nya ke bisi penyelai da peda. Pia deh ko sida. Nyo nama deh ari tawas kenu ko cherita sida iya tuai lalu ngangau ke bala datai magang. Ngagai ruai tu rumah garu kia laban piluk nya ka minta ampun ukai iya amat ukai iya. Sengaja ngagai bilik iya tau ngagai bini iya kia. Nyadi maya nya ngumba enda ga sida salang penenggau aki tuai nya enggau ga. Aki tuai anyut nya kenu ku cherita. Nyadi udah meh sida nya bejaku madah ngempu enda nadai ngereja utai baka nya piluk nya minta ampun ngagai Tuai Rumah Garu dia meh aki kitai anyut ne tadi lalu bejaku. Pia deh ko iya. Aku ka bejaku mimit mantai ke penemu diri. Pia deh ko anyut. Baka igat-igat piluk ke madah diri saru. Enti sesaru enda patut nyau sampai pagi ninduk kediri enggau dek dia uchok tuai-tuai rumah dep pelaba sigi sengaja ka ngambi ulih uchok piluk nya. Pia deh ko aki kitai anyut nya bejako. Kati runding kita bukai deh enda sengaja nya. Pia deh ko iya. Sigi iya ka ka ngayap bini dek nya uchok tu rumah sigi enda manah runding baka piluk. Uji enti sigi orang enda ukai enda nemu ni bagi bini ni bagi anak dek. Jai runding uchok piluk nya. Enda baka uchok damu enggau uchok sungkin nya. Pia deh ko. Aki kitai anyut. Ninga anyut nya bekenya kenu ku cherita dia mati piluk nya pedih agi. Iya lalu ka angkat kenu ku cherita lalu ka bejagang mansang ngagai aki tuai nya. Orang bukai lalu ngerara iya. Orang ke ngerara salang anang belaya bekenya. Pia deh ko. Amat aki anang nyebut ti enda menuku. Udah ga orang pedih ati disebut deh bekenya. Pia deh ko salang. Awak ke nemu sida ngatur nya pia deh ko. Enda aku tu nundi amat te sebut aku tu. Sigi umbah iya ga uchu piluk nya peda aku enda nentu berapa. Pia deh ko iya nambah ngian tadi. Piluk nyu enda beluli ke tagang orang laban iya takut ke tuai rumah garu deh. Ninga siko te majak munyi ke ngasut nya. Takut iya tu rumah garu nya gilik leka mata daripada iya. Nya iya lalu ngigang kediri ngangkat kediri ngagai aki kitai anyut nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya Sudan nya bisi dia. Meda iya keran amat ka ngangkat rembu kiya. Dia meh ake kitai anyut tai lalu ngangkat kediri. Uji meh uchu. Enti dek amat ka nguji ake ditu. Ngelegi dek meda iya, iya besai enta ruah bai aku. Nya kada uchu tuai rumah bisi ninga. Nyadi aku tu enggai ntaruh ku tai mit-mit. Pia deh ko. Aki kitai anyut nundi aki anyut tu. Nyadi orang bukai nya betanya nama entaruh bai nya iya tu pia deh ko nama utai ke bisi sida dia. Nyadi salang nya ukai nya bisi utai nya dia deh ka ngembai entaruh besai munyi ku iya nya ngandal kereta salang ke entaruh nya. Pia deh ko runding orang bukai nya tadi. Dia iya lalu bejako tua entaruh ke anak tu rumah. Enti dik ulih ngalahka aku, dik mengempu Sudan. Tang enti dik enda enda talahka aku, empu aku Sudan nya. Bai aku kitu. Pia deh ko Anyut nya tadi kenu ku cherita. Nyadi enti aku ngempu iya bebai ku pulai nya ila ke ngiga menua aku. Pia deh ku iya nundi. Eeh gamal ka nyebut ngemai orang pulai. Diri empu enda tepulai kediri ngagai menua diri. Enti tepulai kediri kapa deka ngampal menua kami tu pia ko orang bukai ke bejaku dia. Jaku tak lebih-lebih laban sida ke tadi deh enggai ke tuai rumah garu nya lalu ngelingkang nya kebuah sida nya bejaku munyi nya dulu. Tang ati tuai rumah garu sigi udah pedih. Ninga iya nyebut ka bentaruh ke anak iya. Ukai anak ku nya utai ke kentaruh nya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Sudan laban ke ninga jaku anyut nya ke munyi nya iya perlu belanda ngagai anyut gin kenu ko cherita. Tang belanda mia ngagai anyut kia tadi. Iya lalu merap anyut. Nyadi maya nya kenu ko cherita sida tuai rumah garu orang bujang dia enggau sida piluk tekenyit ah laban nama kebuah Sudan nya tang belanda berani merap anyut kiya. Nyadi sida ke bukai nya sigi enda patut iya ka ke anyut nya tuai siti atau tau ke iya nya kasih ke anyut enti dijamah piluk. Pia deka runding sida dia nama tuju iya tau belanda engkechit lalu merap siko nya. Aa enda nemu sida tuju iya nya. Kumbai sida kasih ke iya kini labai ketuai nyadi laban Sudan tu siko ari indu ke mentas deh. Baka sida mala sida iti singguk dia meh iya mentas sida kini indu nya dia. Kenu ko cherita. Nya nama ne nyau pedih agi meh ati piluk. Kenu ko cherita. Ngagai anyut nya tadi meda suda enten kechit ngagai iya kia lalu merap iya nya. Kenu ko cherita nyadi apai Sudan nya tuai rumah garu pan nyau gidan ne ketup bibil iya perlu mansang narit anak nya. Anang ngaga pengawa gila beketo deh. Tak pulai ke bilik pia deh ko apai iya tadi. Kami ke malu debai deh. Tak enda mereti ke jako sekali. Lebu nyaga deh ngasi ke deh ari mit. Enti deh tak enda mending ke jako nyau ngemalu kami. Deh meda aku tu sengapa aku tu. Sapa ke enda ngelala aku. Enti ulah deh bekenya ngemai aku malu nyamai agi aku bunuh sekali deh. Ari aku ke malu deh nyuk. Ka ku orang tuai ke ngenyai nya. Aku tu enda nuai nya. Jauh tuai aku nya. Pia ku apai utai ke deberap deh. Kulu kili orang ke ninga rita nya. Enti pengawa deh baka nya. Depadah ku orang kin kitu. Enda kami ke apai indai ditu ke debai deh malu. Pia deh ko garu nya tadi. Nyadi kenu ko cherita, ka agi ga aku meda dek. Enti dek ka ke piluk nya. Enti dek amat ka belaki, ari dek ke merap orang ke tuai baka nya, utai ke nyembau kerungan. Pia dek ko nya. Nyadi kenu ko cherita, maya nya Sudan nadai ninga ke jaku apai iya tang meh iya majak ka merap. Tudah piluk. Nyadi piluk ukai piluk ga majak ka merap tudah anyut. Nyadi apai iya nya tadi narit iya alah mih laban iya ke indu ditarit siko nya. Kenu ku cherita laban kebuah iya alah anyut tu enda merap iya ngetat kediri aja enda ngetan ke iya deh laban empai agi agi ka betundi enggau sida dia. Aa nya kebuah anyut nya empai. Kenu ku cherita. Nyadi maya nya piluk udah bisi senang ati mimit enti baka kitai ke udah bisi utai disimpan meh udah bisi ungkup meh reti ke nya udah bisi dikerinduka tuai rumah garu nya. Taja pun tuai rumah garu pedih ati ngagai iya tadi laban jaku ka agi iya meda jadi enggau piluk ari meda iya ke ka ke aki tuai ke gamal ke jai. Pendiau ke nyetuai ari iya. Pia ne ku iya ngemai malu. Nyadi kenu ko cherita Piluk lalu ketawa dalam ati udah nya bisi jalai tu. Pia ne ku iya. Ya. Tang maya Piluk ke ketawa dalam ati iya ke madah kediri bisi jalai jam kitai pun madah kitai udah lebih diatu. Pia ne ku iya ngena aku. Nyadi peninga au cherita Pungga ba tusun ke 30 leka ku ditu. Nyadi tusun ke 31 aaa dia baru sida iya pansut dia baru sida iya charut ba tusun ke 31 lebuh udah dipeda aku aaa bekeni ko gaya anyut nya mantai kediri ba sida iya ila lebuh maya ke charut ba tusun ke 31. Nyadi peninga au tusun 30 leka aku ditu nyadi tusun ke 31 dinga kitai baru pegila. Aku minta kita ke bedau subscribe oh subscribe kita ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel laban dua iti channel nya sama bela bisi ngenataika cherita. Munyi ku aku kena aku merindang kita. Nyadi nya jar aku Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.